Kɛl topic bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ bɛ lath kä Nuäär of Gambela. Bɛ lath kä attention Nuäär diaal tin kä Nuäär zone, citizen kä Gambela. Ɣän mɛn go̱o̱rä lath ɛ nhiamdun ciɛ maari, my people, mɛn go̱o̱rä lath ɛ nhiamdun. Ɣän ci bɛ rɔn bol cɛn go̱rä bä yɛ nyɔk ɛmɛ bɛl yɛ nyɔk again. Cɛn yɛ bi bɛl ɛ nyɔk again kɛ rik diaal tin jiäk yɛn kɛ tet bär. Kä thilɛ mi lät kumɛ Ethiopia kiɛ kumɛ Gambela to prevent such to happen. Ɣän cɛn yɛ bi nyɔk kɛ mi bɛl yɛ kä ɣöö kɛ ruac ala ruac kɛ yɛ ayo ca raan näk kä New Land, ay, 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 ca raan näk kä Dipo, ayo ca raan näk dup ŋu, ayo ca raan näk dup Yitöŋ. Alo ruac yɛn ce̱tkɛ män yɛn diaal ci kɔn diaal ci kɔn ɛ män kä Gambela. Cɛn yɛ bi nyɔk kɛ mi bɛl yɛ kɛ jɛ. Kä mɛn cɛn bi bɛl yɛ ɛ ɣöö ca kɔn fail ɛ leader kɔn kä Nuäär zone. Leader kɔn ca kɔn fail, ɛn fail ɛ gui yɛn ɛ ni kä South Sudan. Ɛn ca kɔn fail kɛ jɛ Riɛk Macar. Ɛn fail yɛ rɛ bä kɛ kɔn ni määr. Ɛ tuɔɔk ni kä wun mi la cual kɛ Bo̱dhiɔw. Kɛ go̱o̱r wä bia te li̱eŋ mi gɔaa kɛ jɛ kɛ thar kä mɔ lɔ kɔn ɛ fail kɛ jɛ mɔ. Ɛ bi kɔn nɛ kɔn ja bikɛ fail. Kä car rɔ lath nhiamdiɛn kä bɛ thil mi lät kɔn ɛ kä kɛ. Ɛ ci kɔn riɛkiɛn bi solve lɔ kɔn ɛ go̱o̱r wä dee kɔn näk ni kɛ. Ɛ mi ci tuɔɔk ni kä Bo̱dhiɔw ni kɛ 1950. Cɛ rɔ bi nyɔk ɛ tuɔɔk kä wun mi la cual kɛ Gatkuɔth Gual. Ram mi ci gɔ̱r mi ci thuɔ̱k cuɛ kuäär cuɛ lar wä ba ka̱m gua̱l lëndan ni ɣaa bɛl ɛ liɛɛr. A loc thɔ kuäär cä jɛ go̱r ɛn Gatkuɔth Gual. Cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ wut mi la cual kɛ Ga̱a̱c Tut kuɔ̱k kɛ jɛ kuäär ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ Dämabiöör. I̱ kuäär i̱ jɛ nɛ kɔn ben i̱ yɛn dɔɔr cia ben ni kɛ 1975 kä Bilpam. Cä lɔ ben kɔɔrun. Bat ɛn tämɛ kuäär jɛ nɛ kɛn i̱ te ni nhiam. Cu Ga̱a̱c Tut ɛ lo̱k kɛ lo̱k mi jiääk. Ɛ jɛn ni bi wä ni wut jäŋä mi la cual kɛ Kuɔt Atem, ɛ jɛn bi wä nhiamɔ. Kuɔt Atem mi 78 years old kɛ jɛn 1983 mɔ. Ɛ jɛn ni bi wä ni Kuɔt Atem kuäärä. Tämɛ bä kulɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ bä ŋa̱a̱n duɔ̱ɔ̱r, something like that. Cuakɛ luaac jɛ lo̱c cuɛ rɔ kulɛ wä muc kɛ gua̱a̱th ɛ jɛn. Ci Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ kulɛ jiök wä cä rɔɔdɛ bä lot in. Kuɔt Atem ɛ gua̱l in ŋa̱c jɛ 78 years old bä ŋu bä käm kɔn ɔ. Can da̱ŋ ni jɛ kä advisor. A ta̱a̱ kä fiel ala field marshal bä ko̱r tɛr kɛ jɛ lap. Ji̱n ɛ bɛ te kui̱c ɛmɛ go̱o̱ri kɔn kuak. Cu Ga̱a̱c Tut ɛ lo̱k ɛ lo̱ŋ mi jiääk ɛ yɛn ɛ ku Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ kɛ la ben juɔc raar kä Bilpam. Cu ŋu ben tuɔɔk ca kɔn bi pel ɛ wut mi la cual kɛ Kuaŋ Cuɔl Kulaŋ. Mi cɛ rɔɔdɛ bä mat kɛ 1988 kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Ci nyuɔn ba̱ny jiök ba̱ny nyuɔn ni nyɔl pua̱n ma kuɛ. Kɛn ɛ guici. Cu ŋu tuɔɔk ɛn ni ca kɔn bi pel ɛ wut mi la cual kɛ Kuaŋ Col. Ca kɔn bi nyɔk kɛ pel ɛ ŋa? Ca kɔn bi pel ɛ wut mi la cual kɛ Nyuɔn Bany. Cu Nyuɔn Bany cuɛ kuäärä mi gɔaa mi te kɔɔr, tëë kɔɔr wut kɛ mi la cual kɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ Dämabiöör cuɛ wä päl kɛ ciöt Riɛk Macar i̱ cɛ Nuäärä thia̱a̱y. Kuäärä mi gɔaa mi tëë kɛ akademia mɛn mi ce̱tkɛ walɛ. Cuɛ wä päl i̱ cɛ Nuäärä thia̱a̱y. Cu ŋu ben tuɔɔk? Mëë cɛ Riɛk Macar cɛ ben jek ala wä cäth yakä. Cɛ wee ya ɣän Nyuɔn Bany cɛ rɔɔdɛ ku nööŋ dɔɔr kɛ mi kua̱c ɛ thar ɣän ɛ bä loc jɔk. Cuɛ cu bi tëëdi känɛ la loc jɔk cua bi näk kɛ 1996. Kän in a guiy. So ci Riɛk Macar kɔn pel. So mi ca kɔn pel ɛ kɛn kua̱r diaal a tɔ̱ ca kɔn pel. Ɣän cän yɛ bi bɛl. Yɛn gaat Gambɛl cän yɛ bi bɛl. Yɛn Nuääri, Nuäär zone kɛɛliw thilɛ mi bɛr ɛ nyɔk mi bɛl ɛ yɛ kɛ jɛ nyɔk cɛ bi tuɔɔk. Kä ɣöö yɛ ŋu cia nɛmɛ lɛl ɔ, cia nɛmɛ lɛl ɔ. Yɛn nɛy ti kula wi̱i̱ a yieen yɛn kɛ federal Ethiopia government. Okay? Ca nɛy ti kɔn tin kulɛ yɛ la mak ti cual kɛ bär tin ku yɛ la tekɛ region kɛ kɛ kɛɛl. Tin tekɛ naath ti tɔ dɔɔr. Kiɛ tekɛ ni a rɛy Gambɛl kukɛ la jiɛn kɛ, tekɛ ni a rɛy Abuɔpɛ, tekɛ ni a rɛy mɛ la cual kɛ Awuɔcuɔm, tekɛ ni a rɛy mɛ la cual kɛ Abuɔl. Tekɛ thi̱n. Bikɛ kulɛ jiɛn ba ba̱th ni kulɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ. Bikɛ wä jiɛn ba yɛ wä dua̱c mac ni a rɛɛk. Bia cuɛ ruac a yio̱o̱c ciek a duɔ̱ɔ̱r wa ci na wä rɛɛk ɛn cu ŋu tuɔɔk a ca raan näk kä New Land, a ca raan näk wanɛ mɛn, ca raan näk kä Markato, ca raan näk a yio̱o̱c. A täni yɛn a pa̱w pa̱w kɛ mɛn kɛɛl yɛn diaal. Dee yɛ kulɛ bɛl i̱di? Kä nɛy ti kɔn ti kula perpetuator. Lo̱k kumɛ Gambɛl kɛ wä bɛ kɛ comprehension. I̱ yɔm i̱ cia wä ku yɛn kɛ wä comprehension näk yɛn kɛ. Bi cu wä röm ni yɛn kɛ federal government of Ethiopia military. Dee yɛ kulɛ bɛl i̱di? Kä cia tekɛ riɛk Nuer zone of Ethiopia. The citizen of Ethiopia, Nuer of Ethiopia. Dee yɛ kulɛ bɛl i̱di kä cia tekɛ riɛk. Cia tekɛ riɛk mɛ pɛny ni liɛl mi cia luɔt ɛ jek mɛ ci tuɔɔkɔ. Mɛ dee yɛ pel ɛ kua̱rkun ɔ kä nakä ni yɛ thilɛ mi cia lɛl. Ku yɛn lar ɛ bɛny ni lia̱a̱ nakä yɛ kɛ jɛ. Bia kulɛ wee ku yɛn kɛ pursue, jiö yɛn kɛ ni kä Abuɔl, jiö yɛn kɛ ni kä ŋur, ni kä Abuɔpɛ, jiö yɛn kɛ kä ŋelɛ. Bi wä ben ni dec Ethiopia bɛ bä ŋaŋ ni yɛ. Bi lɔcdun cu jiɛɛk bia cu yiëëth kɛ dec Ethiopia. Mɛn ni mɛn ba yɛ juɔc jɔk kɛ dec Ethiopia. Ala wä cia thil way out and in. Yɛn Nuääri Ethiopia cia thil way out and in. Dee yɛ kulɛ bɛl i̱di kä cɛ thil way bɛ lät yɛn lɛ kumɛ Ethiopia ben a näk ni yɛ. Kä ca nɛy ti kɔn ti kui̱ yɛ lɛ näk. Ca kɛ comprehension ci kɛn kɛ go̱r, ca kɛ käp, ca kɛ identify. Kɛ ro̱l mi la ro̱l an kɔn diaal ɛ kɔn ɔrɔndiɛn kui̱ yɛn ɛmɔ kä Gambɛla ma naan kɛɛliw yɛn Nuääri. Ɛ kɔn ɔrɔndiɛn kui̱ yɛn ɛmɔ. All the way to Panyindu, ɛmɛndiɛn kui̱ yɛn ɛmɔ. All the way to Gɔrɛ, ɛmɛndiɛn kui̱ yɛn ɛmɔ. All the way to Asosa, ɛmɛndiɛn kui̱ yɛn ɛmɔ. Ɛ ro̱l Ethiopia dan ɛ gua̱a̱rdiɛn kui̱ yɛn ɛ thi̱n ɔ. Dee raan yiɛn ɛ ka di̱th kɛ cok ɛn ta̱a̱ pa̱ny kɛ dee rɛ cop kä Gambɛl kä yɛ. Ɣän bɛ lɛ kɛ pɛth jɔk kiɛ pɛth ŋuan kɛ ɣöö ŋäc yɛn every damn thing. Why? Ba gua̱a̱th ɛn te nɛy ti la cɔal kɛ bär ti la yɛ ben ɛ näk ti bia gua̱a̱rdiɛn bia jɛ kui̱c. Well, tharkä min kui̱c yɛn gua̱a̱rdiɛn kɛ jɛ jɛ nɛ. La jiɛn ni kɛ rɛɛk bikɛ kulɛ wä dɔɔr. Kɛ run waŋ. Thilɛ kɛ kɛm mi te dɔɔr. No. Kɛ ŋäc kɛn ɛ ba liɛl liɛn jek ɛ federal government of Ethiopia. Ku la ben ɛ jiɛn ni kɛn ba rɔ ben prepare kɛ run waŋ bikɛ luɔth piny ni bakä ni puɔ̱tdä ɛ kɛn jiök ni wä lac. Ba kam Abuɔl moc kɛ na, ba kam thar Yi̱täŋ kɛnɛ Tharpa̱a̱ŋ moc kɛ na, inɔ, inɔ. Gua̱th ti kɔn dee ŋa̱ckɛ jɛ jäl Nuääri thi̱n. Mi cikɛ wä jat i̱ yɔp bikɛ ben rɛɛk ba yɛ ben bä rɛɛk ɛ kɛn. A ben ni yɛn ɛ loc yɛn ɛ yɔp ɛŋu teti. Ba yɛ näk kɛ kumɛ buɔ̱cni. Ɛŋu te yɛn ɛ lɛl ɔ. Cia thil cɔɔc, cia thil way in and out. A kuɛ ka̱n yɛ walɛ thilɛ mi bä bɛl yɛ kɛ ɣöö ca kɔn pel a kua̱r kɔn. Ɛ jɛn pel yɛn ɛ cia nɛn ɛ kä South Sudan. Ɣän Riɛk Macar kuäär mi kɛn a rɔɔdɛ prepare kɛ jɛ. Lɛ the revolution against one of the powerful rebel leader mi la cɔal kɛ late John Garang de Mabior. Mi tekɛ kuän, mi tekɛ mac, mi tekɛ dɔw, mi tekɛ ka̱kɛ, mi tekɛ but, mi tekɛ wäl. Cɛ rɔɔdɛ yɛ kuäp, cɛ rɔɔdɛ prepare kɛ ɣöö cɛ rialikä bɛ yiëëth kɛ gua̱n tɛɛr mi la cɔal kɛ Jalap. Cu Riɛk Macar mi kɔmɔndɔrɛ. Cuɛ ben thia̱y kɛ selfishness dɛ kɛnɛ nyuäänɛ kɛ da̱a̱rɛ kɛ kui̱ ŋɔaanidɛ. Bɛ gaat Nuääri bɛ moc kɛ riɛk. Kä ka̱n a rɔɔdɛ prepare thilɛ ram cɛ jiök kä East Africa mi biɛ moc kɛ mac kɛnɛ dɔw. Kɛ kuän kɛnɛ wäl kɛ but kɛnɛ ka̱kɛ. Ka̱n a raan jiök. Te ni jɛn guic thick, te ni jɛn guic thiak film ni kä kɛt bɛɛk kɛnɛ ciek dhɔmɛ naan. Ɛ ya bi näk kä Nairobi. Te ni jɛn guic thiak film ni. Camɛ ni cɛ yɛ kɛnɛ köp liac liɛth inɔ. Kɛ kɛn tɛ thiac Riɛk Macar cɛ thiac i̱ tëëkɛ John Garang mi bɛ yiëëth kɛ jɛ. A jɛn kuɛ kɔn lɛ fail ɔ kɛ 36 years. Failure cia nɛn kä South Sudan ɔ a jɛn cɛ bɛ tuɔɔk ni kä Ethiopia mɛ te kɔn ran ɔ mɛ jäl kɔn ran ɔ mɛ ci kɔn thuɔk a läth gua̱a̱r dämɔ. Well, a jɛn cia nɛn ɔ ba yɛ kulɛ bɛl di yɛn ɣa̱l tin ku price lɛ pay. Mɛn kua̱l a la̱ŋ a yɛ wä nɛn ɛ wuni Nuääri of South Sudan. Cuarɛ yiëëth kɛ kumɛ mɛ ca kɔn naŋ thi̱n ɛ Riɛk Macar. Thilɛ nɛy ti ɣa̱l ti la yiëëth kɛ kumɛ. Amäni ɣän bɔ ɛ jɛn bä la̱r yɔ bä bɔ yɛn Nuääri Gambɛl cäŋ cia kɛc kä Nuäär zundun ɛnaan ca yɛ wä ŋak ɛ kumɛ cuarɛ jaak go̱o̱rɛ bia yiëëth kɛ kumɛ. Ci naath ɛ yiëëth kɛ kumɛ la ɣän gɛr kumɛ la rua no̱o̱ŋ ɛ bɛ ben bɛ ben bɛ naath bä nyuɔ̱th ni yɛ nyɛr pua̱t ma kuɛ. Dee läŋ ni yɛ cuarɛ yiëëth kɛ kumɛ ɛ jɛn la läŋ ɛ Nuääri tin ca mɛt rɛy lieth ɛ Riɛk Macar. I̱ cuarɛ yiëëth kɛ kumɛ Jinub Thudan mi tekɛ equipment ni diaal mi tekɛ every damn thing. Mëë kuɛ nyan ni dɔɔr. Aŋotdɛ ɛ rebel. Aa? Dee yɛn ɛ lɛ ben jiö cɔt kɛnɛ. Ɛ tëëkɛ kumɛ mi cɔal kɛ South Sudan. Ɛ jɛn mac mac thiecdä ni ciaŋ ɛ ɣöö mi ca yɛ mɛt rɛy lieth ɛ Riɛk Macar. Nuääri South Sudan mi ca yɛ mɛt rɛy lieth ɛ Riɛk Macar. Wuni nɛnɛ jɛ. Ɛ Riɛk Macar mi ŋäth ci yɛ moc kɛ dɔwä mi cɛ rɔɔdɛ prepare kɛ John Garang de Mabior kiɛ cɛ rɔ prepare kɛ kumɛ Jinub Thudan lead by the president kä Republic of South Sudan Salva Kiir Mayardit. Nyin kɛ ti kɔn tin bɛ tɛr ko̱r kumɛ Ciɛ mëë cakɔ rɔ yi kuäär mëë dan ta̱a̱dɛ yi kuäär bɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ yɛn nɛy kɛ jɛ lap. Dua cärɛ kɛ nyi̱th yio̱k. Ɛ la mi ci kään ɛ ka̱n ɛ wä näk yɔɔk kä jiök kɔw mi ci kään ka̱n ɛ wä näk kä Nathɛr. La ben ɛ riäŋ ɛ kuän biɛ jek ca näk ɛ mi yɔal i̱ yaŋ cɛ yɛ cɛ yɛ cɛ yɛ kɛn ɛ kuän mi ca no̱o̱k rɛy cieŋ. Tin ci kään ɛ ka̱n wä näk. Bakɔ bi riaŋ, bakɔ bi riaŋ. Riaŋ ɛn a la ja päl i̱ ɣöö nɛ ya gat Kuɔth nɛŋ wä naan. La nyɔk ni jɛ lap a la jiɛ. Jɛ lap ci liɛl gɔ̱a̱n ɛ bi nyɔk a wal. La nyɔk ni ti, la nyɔk ni ti kɛ tet. La nyɔk ni ti kɛ tet. Te kuän thi̱n, te wäl thi̱n, te dɔw thi̱n, te mac thi̱n, te but thi̱n. Aŋa jäl baaŋ a thil but ɔ. Ci Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ a prepare. But ca kɔn pëël ɛ Riɛk Macar. Jɛn ca kɔn mi pëël ɛ a kua̱r kɔn kä Ethiopia. Mac mac thiecdä ɛ ɣöö cuar a yiëëthä kɛ kumɛ. Thar kä mɔ ci kumɛ jɛ nhɔk ɔ bɛ ɣɔr perpetuata. Yɛn kuël ɛ thil dee di te kä South Sudan ti gölä ti yiëëthkɛ yɛ bi thaay kumɛ ba yɛ kula wi̱i̱ aŋakɛ. Ca mɛn ni yɛ ko̱o̱r kä kumɛ. Ɛ Riɛk Macar cɛ naŋ ni yɛ ko̱o̱r. Thilɛ bär ti yiëëthkɛ yɛ kua yɛ la wi̱i̱ aŋakɛ kumɛ Junub thilɛ jɛ. Thilɛ bär ti te thi̱n kiɛ yiëëth ni yɛn kɛ cayni kiɛ yiëëth ni yɛn kɛ tɛɛt. No, kiɛ yiëëth ni yɛn kɛ ɣa̱li ja̱a̱ni. No, ci yiëëth ni yɛn ba yɛ kulɛ wä ŋakɛ kumɛ. Yiëëth ni yɛn kɛ kumɛ mi ci cuɔp mi tekɛ military. Mi cuali South Sudan People Defense Force. Inɔ bä mɛni yɛn ɣa̱li Ethiopia yiëëth ni yɛn kɛ ŋa̱t kɛ Ethiopia Patrol Force. Dhi yɛn kulɛ yiëëth kɛ kumɛ di. Ɛ jɛn mac mac thiec jɛn kä South Sudan ɛ mɛni gua̱a̱th ɛmɛ. Mi cɛ pak ala wee ca perpetuate te na̱kɛ yɛ ca kɛ comprehension ɛ kumɛ Ethiopia ba yɛ ben näk kä city ni kun na̱kɛ yɛ kä Yɛtäŋ na̱kɛ yɛ kä Makɔt na̱kɛ yɛ kä Nyinɛnyaŋ na̱kɛ yɛ kä Batar na̱kɛ yɛ kä Pul Dɛɛŋ kɛnɛ Nyigɔl all the way down inɔ. Na̱kɛ yɛ a wä ni kä mi la cual kɛ Gambɛlɛ. Mi cia wä bia respond ba yɛ käp ɛ kumɛ bɛ yɛ nyɔm mi yɛ nyɔr pua̱t ma kuɛ kɛ ni bi ŋa̱t tɔŋ ni liɛm. Mac mac thiec jɛ ɛ ɣän ni nyuɔrɛ kɛ biɛt ci ca ciötdun camɛ ga̱a̱ny. Ca kɔn pëël ɛ kua̱r kɔn. Mɛn göörä kä ruaadä kuɛ respect ni jɛ ɛn kumɛ. Kɛ ɣöö kumɛ ci ɣa̱l lia̱a̱ yiëëth kɛ jɛ. Kuɛ respect ni jɛ ɛn kumɛ Junub ni kä South Sudan. Kɛ ɣöö gaat tin tekɛ riɛk ɛ tämɛ kɛ gaat South Sudan. Cu yɛn bit yɛn ɛ gua̱a̱th thilɛ yɛ rabol mi ci kac dɔɔr kä yɛ yɛn Nuääri. La wi̱i̱ a na̱kɛ ni yɛ ɛ bär dho̱rikun nyuurä kä kɛn yɛn kɛ mak. The difference between the Nuer of Ethiopia and Nuer of South Sudan. Nuer of Ethiopia thilɛ rabol mi ca puɔp ɛ kɛn ce̱tkɛ ji̱ cɛn ni te ti te cual kɛ perpetuator te cual kɛ bär ti. Thilɛ rabol mi cia puɔp against Gambɛlɛ government ce̱tkɛ duŋ Gatluak, Gatluak Buɔ̱m Pal. Ce̱tkɛ duŋ Gatluak Buɔ̱m Pal kɛn yɛn a lɛl. Wa jiäkni yɛ kä ŋa̱t kä waradadun kä kɛbɛlɛdun. A jɛn wa yɛ näk thi̱n ɔ thilɛ mi cia lɛl. Bia kulɛ kɛc kä waradadun kä Nuäär zundun. Bia lɛl yɛn kulɛ joc ni a jocdun kɛ kɛ bi yo̱o̱ ben a federal government. Bi lɔcdun cu jiɛk bia yo̱o̱ kɛ kuan a lɛl an ŋɔth kɛ kumɛ. Don't do that again. Cuarɛ yiëëth kɛ federal government force of Ethiopia. Ce̱tkɛ mi laŋä ɣa̱li tin cual kɛ wa̱a̱c ŋɔɔthi wa̱a̱c ɣaami. Nuäärä kɛɛliw ni gabɛn tëë wä bɛɛp ɛ yuat yiëër ni kä larɛ. Ɛ yɛ ca mɛt ko̱o̱r ɛ Riäk Macar. Mi cɛ yɛ mɛt ko̱o̱r kɛ 91 wuni lɛl ɛ jɛ la ka̱p cuɔ̱ŋ. Mi cɛ yɛ nyɔk ɛ mɛt ko̱o̱r kɛ 2013 wuni lɛl ɛ jɛ la ka̱p cuɔ̱ŋ. Cɛ yɛ mɛt ko̱o̱r kɛ 2016 wuni lɛl ɛ jɛ la ka̱p cuɔ̱ŋ. Wuni guɛc jɛ yɛ kumɛ ɛmɔ thilɛ mi win yɛn ɛmɔ kɛ kä run diaal ɛ ti ɛ ɣöö yɛ kumɛ. Wuni cuarɛ yiëth kɛ kumɛ. Ci Riäk Macar yɛ mɛt thi̱n ɛ cia ro̱ŋ ɔ cia wä pik. Cuarɛ yiëth kɛ kumɛ ci naath ɛ yiëth kɛ kumɛ. Ɛ jɛ läŋ ɛ läŋ ɛ yɛ. Leave I ŋɔɔth alone. I ɣöö kiɛ I ŋɔɔth mi tëëkɛ dec wuni palɛ jɛ South Sudan People Defense Force. Nyuurä kɛ gaatkun kɛ macdu, nyuurä dhɔru kä Nyandit kɛ macdu. Nyuurä dhɔru kä Mandɛɛŋ kɛ macdu. Nyuurä dhɔru kä Malacɔl kɛ Dɔmɔ kɛ macdu. Nyuurä dhɔru kä Ganyliɛl kɛ macdu. Nyuurä dhɔru kä Mayɔm kɛ macdu. Nyuurä dhɔru kä Ayöt kɛ macdu. And all kind of shit like that. Dhori kɔn diaal nyuurä dhɔru kɛ macdu. Guecdä jäpɛ kɛnɛ yak kɛ lony mi bi ya̱a̱ndu cam. Cuarɛ yiëth kɛ kumɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p ɛ ca yɛ mɛt thi̱n ɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar ja̱a̱ni ɛn täämɛ. Mi thiecɛ yɛ. Yɛn wa̱a̱ ŋɔɔth ri cia rɔ mat tɔ̱ kɛ ɣa̱a̱ kɛ wa kɛ ŋa̱t kɛ ɣa̱a̱ ŋɔɔth. Riɛk Macar ja̱a̱ni ɛn täämɛ pa̱ny mɛn ci yɛ mɛt li̱th. Jakä thi̱ji̱n jakä tuaal. Dueer diaal tëë cɛ lɛt kä yɛ kɛ kɛn ci puɔ̱nydɛ cop ti. Thilɛ Riɛk Macar mi ci yɛ mi bia ka̱m raar kɛ ko̱r ce̱tkɛ mi lat yɛn cɛ bi tuɔɔk. There is no way. Kä ko̱r mëë dhalɛ kɔn ɛ ka̱r Riɛk Macar i̱ yɛn. Kɛ ɣöö jɛn ko̱r ɛ tuɔɔk kɔn nikɛ 2013, nikɛ 20, nikɛ 1991. Aŋot raar, ɛŋuan ɛ lieth ɛ waŋ kɛl dɔk kɔn ɛmɔ. Aŋot raar. Ɛ jɛn ko̱r ɛ ti gɔth thi̱n. Yɛn White Army. Kɛ 36 years. Cia la dɔŋ yɛn gat diaal te kɔn. Ci nɛy yɛ la ben dap. Lɛl yɛ la dɔŋ ni thi̱n. Okay? Lɛl gaat, gaan kɔ. Lɛl kɛ la te ko̱o̱r. I̱ bikɛ dɔŋ ni thi̱n. Kä thilɛ mi win kɔn. Ciɛ jɛn gua̱a̱th la wut yiey ka päl piny thi̱n ɛmɔ. Kɛ wä gat yɛ mi tet in ɛmɛ gat. Nɛy ti cɔal i̱ Nuääri ti duaar ti ci cär. I̱ mɛ ca kä naŋ thi̱n ɛ mi pɛny ni liɛl i̱ ɛ mi jiääk. Wäät kä ɣöö i̱ kamdan kɛ ja̱ŋ ɛmɔ. Diɛlɛ ji̱dɛ guɛcɛ gua̱a̱ Lɔw. Diɛlɛ ji̱dɛ guɛcɛ gua̱a̱ Ji̱käny. Diɛlɛ ji̱dɛ guɛcɛ gua̱a̱ Ji̱puɔ̱w. Ɛn ji̱ Bentiu. Wäät kä ɣöö i̱ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ yɔ cia wä kä front line yɔ. Cia bi wä jek ɛ ja̱ŋ kä ruaadɛ te kä front line. Bia wä jek ɛn Tɛt cärɛ kɛ liɛl yakä. Bia wä jek ɛn Bär cärɛ kɛ liɛl yakä. Bia wä jek ɛn Jɛbɛ cärɛ kɛ liɛl gön. Bia wä jek ɛn mi la yual kɛ Tɛt cärɛ kɛ liɛl luɔny. Bia wä jek ɛn mi yual i̱ ca cärɛ kɛ liɛl ker ker kä. Bia wä jek ɛ wun Nuɔɔrɛ cärɛ kɛ liɛl mɔl. Cɛ piny thiäŋ kä South Sudan People Defense Force. And then you gonna tell me i̱ yieen ni yɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Mi thilɛ wä kɔ kɔn duaar in natural. Kɔn Nuääri. Dɔ̱ɔ̱r lo̱k kɔn kuäär kɛ jɛ mɔ ni kɛ 1950. Ni kä bo̱o̱th dhieu lo̱k kɔn kuäär. Kä Gatkuɔth Guäl lo̱k kɔn kuäär. Ɛ? Kä wut mi la cual kɛ Ga̱a̱c Tuut Yaŋ lo̱k kɔn kuäär. Kä wut mi la cual kɛ Riɛk Macar lo̱k kɔn kuäär. Kɔn kuäär kɛ laŋ lo̱k kɔn kuäär. Kä bi kɔn naath ɛ disturb yɔ ca kumɛ ku rialikä ji̱kɛ ca ku rialikä ca ku gɔaa ca ku gɔaa. Bia duɔ̱ɔ̱r bɛ guic i̱ gat i̱ yɛn ɛŋu pen yɛn nɛy kuäär ɛ ŋäth yɛn. Kä ca li̱l mi muɔɔrikun jiök kä kanɛ kuäär kɛ nhiam kä lo̱k yɛn i̱ yɛn. What wrong with us? Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti la carkɛ ɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔak. But ci wän ɛ wäär rɛydun wäär dee ca ka̱m na ɛ kɔaŋ Cuɔl Kulaŋ kɛnɛ wut mi la cual kɛ Cuɔl Dɛŋ of 1983 kɛnɛ 84 i̱ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Kä jäl kɛ kɛɛl kɛ wut däŋä mi la cual kɛ Kuɔt Atem. I̱ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Mëë kualɛ wä bakä bɛ thiec kä Malual. Kä mɔ yɛn bi na yiɛth kɛ ja̱a̱ŋ kä mɔ jɛl yɛn kɛ ŋuɛt ɛ thäpɛn ɛ yɛn yiɛth ɣöl ɛ yɔl ɛ Kuɔt Atem. Ɛ Kuɔt Atem cɛ lar ɛ ɣöö ca ga̱a̱ny, ca ga̱a̱ny bi la̱th rɛy yio̱ni. I̱ wa yɛ jɛn ɛ tɛ̈rkɛ. Are you kidding me? I̱ cɛ la ga̱a̱ny ɛn diɛn ɔ. Mɛn dee kulɛ thiec mi thilɛ wä kɛ ɣa̱l ga̱a̱ny ɛn diɛn ɔ kä kumɛ nan cɛ com nɛy. An nɔmɔ bä ɛ wäär mi nyɔk Nuääri kɛ ɣöö gar ci duŋ ja̱a̱n kua thuɔk a puc. Ɛ wäär mi wä Nuääri ma̱a̱nydiɛn target ɛ ɣöö ay wa ɔ ja̱ŋ ci duŋdɛ kua thuɔk. Ga̱a̱ny mi ca cam ɛ nɛy diaal i̱ kɛn i̱ ba lath rɛy yio̱o̱n a ca la̱a̱c ɛ la̱a̱c ja̱ŋ. That is all mëë jäl kɛ wun mi lat bɛ Cuɔl Dɛŋ. Ɛ jɛ lo̱o̱k ɣöö kɛl ɛmɔ bä bi jal kɛ Riɛk Macar i̱ kamdan kɛ ja̱ŋ. I̱ ja̱ŋ ɛ lo̱o̱k ɣöö bi kɔn ɛ kua̱r. Kä ka̱n ɛ pen kuäär ɛ kɔmɔndɔr mi ci muɔɔr muɔɔr naŋ piny. Guic yɛn ɛ bä ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Ɛ kamdan ɛ kam Riɛk Macar kɛ business ɛmɛ go̱o̱rɛ bɛ jɛ kulɛ do̱r wɛɛk rɛydɛ. Bɛ yio̱w kulɛ generate rɛydun. Ci yieen ni kɔn kɛ ja̱ŋ, yieen ni kɔn kɛ kumɛ Jinub Sudan. Ɛmɛni 1983 mëëdan yieen ni kɔn bä kɛ yɛn mi la cual kɛ SPLA ɛ tëë dɔɔr ɛ jɛn kumɛ mɛ ci kulɛ copɛ. Ci yieen ni kɔn kɛ ja̱ŋ. So my message dee kä yɛ yɛn ɣa̱l diaal, yɛn ɣa̱l Nuääri diaal tin ca drag into this dirt. Tin ca naŋ rɛy ca̱th ci liɛl pɛnyɛ ɛ Riɛk Macar. A wut dɔ̱k ɔmɛ waŋ kɛɛl ɛ cɔr ɔmɛ mɛ ca yɛ la̱th thi̱nɛ. I want to think again. Think again, my people. Think again, my fellow Nuer. Think again. Nɛ mɛ mɛ ci kɔn a luäŋ kɛ 36 years kiɛ 44 years. Ɛ wen banɛ wä luäŋ kɛ jɛ mɔ mi ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ a la thuɔ̱k. A raan a lärä. Mi cɛ kua̱ kamdan kɛ ja̱ŋ a la thuɔ̱k ɛ nɛy banɛ kulɛ win ɔ kä kɔn la kɔn ja̱ŋ a jo̱o̱c. Kä kɔn i̱ ka̱n kɔn mi ruac a ja̱ŋ. Ɛ kɛn ja̱ŋ nɛy mi ruac kä la nɛy ja̱ŋ a jo̱o̱c. Kuɛ ka̱n i̱ kä 1983, 44 years ago. Aŋa lead kɔn ɔ i̱ kɔn i̱ ka̱n kɔn mi lead a ja̱ŋ. Ti kä 1983 ni kɛ tuk dee movement. Ɛ cuk kulɛ cop a la South Sudan ni. Aŋa lead kɔn ɔ. Ɛ John Garang de Mabior mi ci kɔn ka̱m kuäär kä canɛ bi lo̱k. Kuɔkɛ wut mi dɔ̱diɛn mi wut däŋä mi la cual kɛ Kuɔt Atem kukɛ jɛ kuäär. Wut däŋä mi dɔ̱diɛn mi ci ma John Garang bä. Mɛ kut Cuɔl Dɛŋ la wä ruac kɛ jɛ mɛ ya wä thiec ɔ kä Malual wä nɛnɛ i̱. Kä mɔ yɛn i̱ bia yiëth kɛ ja̱a̱ŋ ɔ, kä mɔ jɛ yɛn kɛ kuäär ja̱ŋ mɔ. Ɛ kuäär jäŋä nɛmɛ mɛ yal kɛ kuäär da̱t tämɛ yal lar ca gaany bi la̱th rɛy yio̱o̱ni. Ɛ duŋ ga̱ny kä wä ba gaany la̱th rɛy yio̱o̱ni mëë juɔc kɛ kä raar kä Bilpam. Ɛ duŋ ga̱ny kä yɛn mi wun akä thok yɔ ci ɛ duŋ ga̱ny. Ɛ wäär kä wä ba wi̱cdun target ba lɔcdun target. Ko yɛn ɛ Nuääri ci wa ci kɛn ɛ mi̱th kɛ gaany ci kɛn ɛ mi̱th kɛ luac ɛ kual lath kä tuar ɛ gat ɛ dan. Nɛy ti cam kɛ gaany kɛ nɛ luac kɛ ri̱ŋ cɔ̱ɔ̱r wa lath all kind of shit like that. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ cu te wi̱i̱dan ayo ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti jiɛk la kɛn ɛ mi̱th kɛ ga̱nyni la kɛ kä mëë ca nɛ kulɛ bi cam ɛ gaany tëëdɛ nä. Ku mëë yakɛ kuath nyaŋɛ nɛ luɛl diaŋ mëë yakä kil, mëë yakä kil ga̱a̱c, mëë yakä kil thiɔl, mëë yakä thiɔl, mëë yakä kil thiɔl ga̱ny. Tum ni jɛn na tum ni na ci luɛl te ni tetdɛ waŋ waŋ gar mi guam tet gar nɔmɔ ba duŋdan. Kä ɛ duŋdiɛn ala thuɔk. Thil kɛl kɛl. A kɛn dɔŋ yɛ cɛ yɛ dɛl. Absolutely yɛ cɛ yɛ dɛl. Cuakɔ kulɛ ben jiök in duɔ̱ɔ̱ri mɛn daanɛ mɛ lɛ yɛn a cɔl i̱ ga̱a̱ny. Iŋu? Wa ŋuɔk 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 kä mɛ yɛ li̱m ɔr cam i̱ yom ma thɔk. A tämɛ ci kɔn duth mi̱th ga̱ny kɔn diaal. Aŋa bi ala kac ɔ. Ɛ cärɛ kɛ dit ɛ la kɛt kɛ mëë daanɛ wä nɛnɛ. Ram la wee cɛ nyaŋ dee cam. Ram mɛ nyaŋ i̱ gan mɛ lɛn ga̱ny. Ci ram ca wee cɛ ga̱a̱ny dee cam. Ɛ nyaŋ i̱ tiɛw ram la wee cɛ nyaŋ dee cam. Wa kä mɛ nyaŋ kä mɔ kä mɔ kä mɛ gan mɛ lɛn ga̱ny ɛ la wee cam kɔn. Ɛ tämɛ ci na duth kä mi la cual kɛ cam kɛ ga̱a̱ny. Ruɔ ga̱a̱ny lɛ dhɔp ga̱a̱ny kä ruaadɛ tämɛ mɛ cam kɛ mi la cual kɛ guɛk guɛk ilɛ nɛ ya dɛp rɛc. Mɛ ca fry si nɛnɛ mɛ guɛk ɛ ca fry. Lɛ wut nuɔ̱ɔ̱r a lɛny ni a wut ja̱ŋä kɛnɛ wut tɛtɛ kɛ wut wut dukɛ lɛ wut nuɔ̱ɔ̱r a lɛny ni jɛ guɛ jɛ käp di mac tëëkɛ ciök gual thɛlɛ ciök ciök guɛk ciɛ lat mɛ go̱o̱r jɛ camɛ jɛ bi a. Lac kɛ nyan diɛŋ nyin yäär nyɛ wäär ba jal pay duɔ̱ɔ̱r. Lɛ wut nuɔ̱ɔ̱r a ga̱a̱ny kɛnɛ guɛk kɛ nyuth mi yɛ nyal puɔt ma kuɛ. Kɛnɛ mi gat kɛ tɔm liɛliɛm nyäär bulbul nya cuat nyäär lul tuac dee jiɔt tɛmɛ. Ku ga̱a̱ny päl kɛnɛ mi la cual kɛ guɛk puɔ̱nydɛ ɛn thɔl ɛn thɔl ɛn thɔl ɛn thɔl ɛn thɔl. Rɛt kɛnɛ ji̱dɛ dɛɛr ɛn nɛnɛ ŋuɔk kɛnɛ juɛl ɛ jɔɔr ɛnan ŋuɔk kɛnɛ wi̱cdɛ jɔɔr ba gɛth ba gɛth ku ti kɔn kɛ kom kɛ kom kɛ kom kɛ kom ba gɛth ba gɛth ba thim ba thim. Cärɛ kɛ a tɔɔk ɛ la cam kɛ cärɛ kɛ a tɔɔk mɛ ca moc kɛ mi ce̱tkɛ ciɛth ɛn ɛn rrrr ba jɔk tɔ yuɔr mi yɛ kɛ kat ɛmɛ dɔk ti rrrr kat maar. Lɛ wun nuɔ̱ɔ̱r a dɔ̱ŋ dap a do̱r ɛŋun ɛmɛ. Moc yɛ kɛ a tɔɔŋ la da̱a̱r ɛ, okay. Yɔ kual wä nyɔk jiök mɛ naan yɛ a tɔɔŋ. Ma a tɔɔŋ mi cuɔm cuɔm a jiɛk. Ma kä kɛ gat in a jɔk thuɔl ɛmɛ da̱a̱nä. Wä kuc yɛ luc a thuɔk. Thuɔk di ca luc jɔk bɛ. Locdiɛn jɔk yɔ bikɛ third ku lɛ wä thiec inɛnɛ a do̱r. Mɛ naan in ci nɛ cam a jam a ceri kɛ a tɔɔk ɛŋun inɛ. Oh, ŋa̱t diɛ mɛ, snake skin, snake. Ayɔ wä jɔk wä li̱w lo̱ wä li̱w lo̱ mɛ yɛ jɔk ya ma thɔk. Wä yɔk wä li̱w lo̱ ɛŋu näk imɔ? Ɛŋu näk imɔ kä ciɛ gak imɔ naan ya a tɔɔk mi cuɔm kɛ cuɔm ɛ jiɛk ɛ jɛn jɔk thuaal a thɔl ɔnɔ mɔ. Ɛ tämɛ ɛŋu ci kɔn ɛ camɔ? So ɛ jɛn ɛ wä cuɔl dɛ̈ɛ̈ŋ na jiök inɛnɛ i̱ ca lar i̱ ba yio̱w lath kä ga̱a̱ny ciɛ jɛn ɛ juɔth kɛ kä raar kɛ jɛ kä Bilpam. Kä ca yio̱w ti ken kumɛdiɛn i̱ cop ɛ ca dee cu lat. My message dɛ̈ɛ̈ŋ walɛ kua̱r kɔn ti ca kɔn fail. Jäl nɛ kɛ guɛc kɔn ca kɔn fail ɛ kua̱r kɔn. Something wrong somewhere. Kä nɔmɔ tämɛ pany cä bi la lar ɛ wä nɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ bɛ la Riɛk Macar kä ruaadɛ kiɛ ba Gatluak Ruɔ̱n Jäl kä ruaadɛ kiɛ ba ŋa. Duɔ̱ɔ̱r ɣän i̱ ja̱ rɛy riɛmdan ɛmɛ jak kɔn kä ja̱ ci kɔn bia kua̱rä kä ci kɔn rɔ bi gaŋ. Okay. Kä ci nɛɛku cikɛ bi gaŋ kɛ rik ti kɔn ɛ jekɛ. Ɛ ci riɛkdiɛn ɛ ciɛ bi thɔl ɛ ɣän i̱ ti kɔn kɛ something mi kuäc ɛ luɔtdɛ mɛn mi ce̱tkɛ walɛ ɣän ci bɛ rɔn. But mɛn kua̱l ɛ go̱r i̱ kua elaborate ɛn walɛ. And forward. Ɛ wuɔ kɔn ci yiëth kɛ kumɛ. Yɛn Nuäär of Ethiopia. Mi cia bär mi cia kɛ joc kä ca yɛ wä ŋak kɛ kumɛ luɔc ɛ jɔk cuarɛ yiëth kɛ kumɛ. Amɔ tëëdɛ mɔ tëëdɛ. Mi ci kua̱r Nuäär zone mi cikɛ pel kua̱r Nuäär zone diaal mi cikɛ pel. Kä wä ba federal government ba jɛ convince kɛ nɛy ti na̱k kɛ na. Ko̱ nɛy tɔ̱ ka̱n ni ɛ rɛy Gambɛl. Ka̱n ni ɛ rɛy Wucom. Ka̱n ni ɛ rɛy Abuɔl. Ka̱n ni ɛ rɛy Yätäŋ. Kɛ la̱a̱t polisni ti la decni. Bikɛ rɔ ku la rial kɛ kä kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan ba ba̱th ni wä pɛth ba ŋak wä näk wä nɛ ba ŋak wä näk wä nɛ. Ɛ mi ca rial kä kɛn cikɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ci ca kɛ jek kɛ kumɛ. Bɛr kɔn nɛy tɔ̱ tekɛ dee wec kä ba kɛ jek i̱di. Go̱rɛ pay attention kä security mi gɔaa. Kuɔn security puɔ̱nydɛ kɛn outgoing road diaal kɔn kä Gambɛlɛ. Mɛn dee kɛn a kulɛ go̱r wä ba security ba jɛ maintain a gɔaa. Outgoing road diaal, especially road ɛ Jälɛ mɛ wä kä Laramɛ. Road ɛ wä kä Babuɔlɛ. Road ɛ wä kä Yitäŋɛ. Road ɛ wä Tharpamɛ. Ɛ jɛ road in da̱a̱n ɛ dee muc kɛ ma tɛkɛni ɛ kumɛ Ethiopia. Dee muc kɛ ma tɛkɛni. Dee ŋa̱c ɛ ɣöö nɛy dee ti jiɛn kɛ nikä kään tharɛ ɛ Gambɛl dee muc kɛ ma tɛkɛni. Ti guic ni ɛ rɛk puɔ̱nydɛ kɛ ŋa̱a̱n ni bä raar kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan tɔ̱ni. Mi jäl kɛ thor biɛli bakä ciɛk. Kɛ ɣöö mi ca wä tuɔɔkä kɛ kuakä ciɛk tämɛ pa̱ny kuakä päri kä kɛ mi ciakä kɛ kɛ nɛy tin kac raar kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan bakä tha̱a̱ŋ dhiec bakä tin ba yɛ kulɛ wä näk. Dee kɛ käp kɛn bɛr a tɔ̱ a dee mɛc ti ŋuan dee kɛ jek thi̱n. Kä mi ci buɔ̱ny wä jek mac dee cuɔ̱ŋ a yɛ wä jɛn ji̱n lil tuɔɔk la Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ a näk. So why that security wasn't maintained? Ɛŋu ca lɛl kɛ jɛ mɔ? Ɛ jɛn mɛ gɛy kɔnɔ. Ɛ jɛn mɛ gɛy kɔnɔ, mɛ dhal kɔnɔ, mɛ ci kɔnɔ focus jɔɔdɛ loŋɔ kä kumɛ Gambɛl all the way to the federal. Kä ɣöö ba security nɛmɛ ba lɛl i̱di. Ɛ budget go̱o̱rä mɔ latdɛ jɛ. Kä estimation of budget mi ni̱n di gɔ̱a̱rä jɛ piny. Bi kumɛ jɛ ŋa̱c ɣöö nɛy ti nakä na ka rɛy Gambɛl. So ba security ba jɛ increase. Ba mɛ tɛkɛni ba kä increase kä Nuäär zone kä mɛ la cɔal kɛ Gambɛla region. Especially road Yitäŋ, road Abuɔl, road Tharpam, road Makɔat. Kokɛ kɛn gua̱th in da̱k kɔn thi̱n. I̱ yɔm mi ci kɛn a ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ yɛ gat i̱ ba kɔn käp i̱ kɔn i̱ kɔn bia jiɛɛr ɛ banɛ ku cieŋ ɛ dɔɔr ba kɛ cu jek dɔɔr. But no one talking like this. No one is mad like this. A lo̱ mi ci wä ruac ji̱ yɔɔ. Dual ikɛ wä ba ji̱ woc gua̱ wi̱i̱ kɔamdu. Ɛ jɛn a tekɛ, ɛ jɛn a te yɛn thi̱n yɛn Nuäär zone diaal. Kä kɛn ɣa̱l tɔ̱tɔ̱ tɔ kual a näk tɔ. Ɣa̱l tɔ kual a näk tɔ ɛ kɛn kual a kuany ji̱ mɔ. Yɛn Nuäär zone leader diaal. Kuany kɛ yɛ kɛ kɛ Nuäär tɔ̱tɔ̱. Ca yɛ kuany baaŋ a buɔ̱ny no. Kuany kɛ yɛ kɛ kɛ without kɛn. You will not have that leadership you are holding right now. Ɣän bä kä ɣöö cä Nuääri Gambɛl cän kɛ bi nyɔk kɛ bel kä ɣöö ruac kɛ ce̱tkɛ mɛn. Ayö ca cuɔl näk thiaŋ ca raan näk kä Makɔt ca raan a nyama duɔ̱r jɔ kä gaŋ wi̱i̱ duɔ̱r bɛ ji̱ bec mɛn wun ruac na la mɛn kɛn diaal. Cän yɛ bi bel kɛ jɛn that kind of language you are using. Kɛ ɣöö cia thil choice. Of course bi yɛn a liŋ ni yɛ ya raan näk thiaŋ ya raan näk wɛn bi yɛn a lat thil a way out. Kɛ ɣöö cia thil power, ca power run ca duany piny. A kumɛ Ethiopia ɛn te gaatkun thi̱n. Ca duany piny. So ba yɛ yiëk näk ladhim. Mi ci raan wee ruac a guic raan i̱ ɣöö ba woc. A mil to̱w. Guic raan i̱ ɣöö ba woc. Kɛ ɣöö bi a mil to̱w bɛ warɛgak jakä ŋa̱t i̱ bɛ jakä a bi and all kind of shit like that. A ji̱ wuɔckɛ. A ji̱ wuɔckɛ kɛ ɣöö lat ini mɛn da̱a̱n ɛ bi security gɔaa kɛ jɛ. Ŋuäni jɛn kä ɣöö bi ram lo̱l ɔ duɔth inɔ bi te bi kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä te nyuur ɛ baaŋ bä ŋot ɛ bä thilɛ mi bi lɛl. Ci ŋuäni ɣöö dee riɛl lat kam lɛl ɛmɛ ti ruac ɔ. Ɛmɛ tëëdɛ ci a biɛ dee liŋ ɔ. Mɛ dee Gambɛla region muc kɛ disturbing kɛ more than half of century. Ɛmɛ tëëdi. Kä ti kua̱r ɔ buɔ̱m buɔ̱m ti den cual kɛ doctor tekɛ thi̱n. Nɛmɛ tämɛ cɛ bi wi̱ni ɣöö ba wut mi jɔak ɛ Gatluak Tut kɔn i̱ ba luɔc jɔk. Kɛ ɣöö jɛn solution nɛmɛ jɛ jek ɛ nɛmɛ. Ca ram mi ji̱ di̱t ca del ɛmɛ ɣɔn bi puɔk kɛ mi yɛn Nuääri Gambɛl. Ɛ ɣöö liɛŋɛ jɛ gɔaa Gatluak Tut kɔn luɔc jɛ jɔk. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bi Gambɛl luɔc gua̱a̱thdɛ. Kɛ ɣöö Gatluak Tut kɔn ŋäc ɛmɛ lätdɛ. Okay? Gatluak Tut Kɔt ŋäc ɛmɛ lätdɛ. No one give a shit. Gatluak Tut Kɔt kuɛ focus ɣöö a luny jɔk. A luny kä leadership duŋ Gambɛl. La̱thɛ jɛ federal government ɣöö Gatluak Tut a luny jɔk. Mi wee wä luny jɔk bi Gambɛl gɔaa ciɛ mëë gɔaa Gambɛl mëë dan. Nɛy tëë nak ana cikɛ more like this. Kɛ ɣöö te Gatluak kɛ communication kɛ Doctor Abiy kiɛ wut mi la cɔal kɛ Meles Zenawi. Inɔ, inɔ. Gatluak kuɛ nɛy diaal, five tribe diaal. Kuɛ kɛ cover. Kuɛ kɛ protect. Ku Gatluak kɛ protect kɛn tribe diaal. Kuɛ kɛ kɛn kualɛ cɔl region ɔ Western Ethiopia region of Gambɛl. A jɛn Nuäär. A jɛn Wujaŋɛ. Ɛ jɛn Cay. Ɛ jɛn mɛ la cɔal kɛ Dhuakni. Kɛ kɛn li̱el to̱ŋni ri la cɔal kɛ Bɛr. Kɛ kɛn tribe five. Huh? Five tribe, I mean. Ku Gatluak Tut Kɔt kä cover. Kuɛ kɛ protect. Kɛ ram mi kukɛ yak. So, a wi̱c mi tëë dee protect ni tribe kɛl ɔ mi naŋ na kä gaŋ kɛ jɛ. Well, a wä mi ci bar wä kuäärä bɛ yi̱k a bar. Cɛ nɛy diaal bi cover. Nɛy ti la thia̱k ɣöö ba kä kɔpɛr tekɛ wi̱c da̱ŋni. Kɛnɛ tribe ti kɔ̱kiɛn cu yɛn Nuääri report dun thil ram thöpɛ. Kɛ wä ba̱r ti kuäärä mɔ. Well, canɛ fight harder. Especially ji̱n Honorable the Deputy Defense Minister Thomas Tuotpok. Canɛ fight kä wä bi Gatluak Tut Kɔt bɛ luny jɔk. This is the solution of Gambela mi go̱o̱r yɛn mi bi dhɔran gɔaa kɛ jɛ. Kä mi ci kɔn a go̱r bi cieŋ gɔaa. Okay, kua focus kä ram a dɔ̱diɛn ji̱ Gatluak Tut Kɔt bi luny jɔk. Ɣän puɔ̱nydɛ ɣän ci bi rɔɔn a ɣän ni a Gatluak Tut Kɔt ɛn ku tribe diaal cover. A luny kä Gambela a la governor. Kɛ ɣöö cɛ thil way out. Ci Gatluak Ruɔ̱n jäl cɛ pa̱k a wa thilɛ mi luɔ̱ŋ a kɛ lätni. Ci Tha̱a̱ŋ Kuëë Jɔk Rɔm cɛ pa̱k a wa thilɛ mi luɔ̱ŋ a kɛ lätni. Ci Amiir Toop bä cɛ la nyan bä thilɛ mi luɔ̱ŋ a kɛ lätni. So Gatluak Tut Kɔt dee ku tribe diaal protect. A luny kä Gambela. That's the solution. Kɛ ɣöö wi̱c mi cɛ tekɛ riɛk mi cekɛ riɛk ɛmɛ la naath ɛ loc kä ram bɛ dan ni lät mi gɔaa. Mi ca tekä a luɔc kɛ dee wec. Tharkä mɛ ca tëë la̱t kɛ Gatluak Tut Kɔt mɛ ca kɛ guur kɛ jɔmɔ. Ɛ jɛn tharkä mɛn dee kɔn Gatluak Tut Kɔt luɔc jɔk kɛ jɛ. How he do that? Mɛn ni ɣän bɛ cä la̱r yɛ cäŋ a dan ɣöö yɛn kua̱r diaal a tɔ̱ ram ci kɔn ruëc kä ji̱ mi gɔaa la̱t dee yɛn a jakä advisor run. Ciɛ Gatluak Tut Kɔt dee ra advisor ji̱n Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jäl. Including a Tha̱a̱ŋ Kuëë Jɔk Rɔm. Gatluak Tut Kɔt dee ra advisor dee yɛn a thiec i̱ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛŋu tënɛ ŋu tënɛ mɔ. Mɛn wä kä America nhial ɛŋu America ram ci kɔn ruëcni wal. Nööŋ kɛ jɛ ɛ la advisor. Bɛ kuäär in ji̱ di̱t bɛ bi jiök la ja lɛl kɛnɛ. La ja lɛl kɛnɛ. Mëë kulɛ succeed kɛ jɛ la ja lɛl kɛnɛ. Kä kɛn kua̱r diaal an ta̱a̱ pa̱nyɛ kuɛ ka̱n ni kä Bill Clinton. Mɛn gɔaa lät kɛnɛ lɛ ɣöö tekɛ kɛ two term, tekɛ kɛ two term. Bill Clinton cɛ ruëc kärɛw. Ci George Bush ɛ bɛ lɛl kärɛw. Ci Obama jɛ bɛ lɛl kärɛw. A tämɛ Donald Trump lɛl jɛ kärɛw cäŋ ni mɛ lo̱k ɛ jɛ mɛ. Cɛ lɛl kärɛw ko̱ cɛ pel kɛ pel ɛ nhiam ciöt rɔ wulɛ bɛ nyɔk mi cuŋ rɔɔdɛ. Kɛnɛ ka̱n from the 2016 all the way to 2020, 2020 now. Ca ben joc ɛ Joe Biden. Ala cɔl ɛ the sleeping Joe, something like that. Mi luni ɣöö kuäär mi ci kuäär ruëc ɛ jɛn la nööŋ ɛmɔ ala advisor. Ɛ ɣän ni cän yɛ bi bɛl ɛ nyɔk. Nuäär zone of Gambela kiɛ Nuäär citizen kä Gambela kä Nuäär zone kɛɛliw. Cän yɛ bi bɛl kɛ ruac mään ɛn jäl kɛ yɛ i̱ ŋak inɛnɛ ca raan ɛ ɣän ɛ lɔ ruac ɛn ce̱tkɛ män. Thilɛ yɛ cɔɔc a jɛn tin kɛ kɛn i̱ bia lat. Ko̱mi cia wä kap yɛn ko̱r wal yɛ lun ŋɔth ɛ federal government. Thilɛ kɛn guɔp ilat kɛ thok nath. Kɛ thok nath naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɣän ci bɛ rɔn bɔl. La ɣän a lɛr yɛ yɛn Nuääri diaal a kuɛ ka̱n ikä South Sudan. A ben ikä Nuääri Ethiopia. Kɛ ɣän I love you so, so very much. Nhɔakä yɛ kɛ nhök mi pɛny ni liɛl gaan maar a la̱r yɛ gɔaa. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ ɣän wun Nuääri mi kɛn a gɔ̱ŋ. Kɛn a ŋä gɔ̱ŋ. Ca dap a ciek mi diɛl kä ca dap a wun mi diɛl. Therefore bä my tribe bä kɛ yi̱k respect kä bä kɛ yi̱k la̱r mi la dueriɛn.